Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nama berita bala kitai semua? Ngarap ke semampai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ke bisi dikereja kitai pia mega sehari tu. Arap ke mujur diatur Mujur di gaga kitai ari pagi datai ke lemai. Minta ampun aku bala wai nyadi laban lemai kemari anak temuai tadi. Nadai datai nunga kita duduk di ruai au. Sigi baka iya lebuh maya aku nya tadi neh. Anak temuai kitai tadi ke bisi pengawa ke enda ulih diseliah tauka penanggul ke bisi nekul. Ka penda. Dilengka ka aku enda lama ga kita au tang nadai ngawa. Enti aku bisi awak ke lantang aku endang sigi datai enggau naka ulih aku merindang bala kitai tiap pagi tiap lemai munyi ke aku udah madah ngelama tu. Kelebih agi pengawa aku ka betusi pia mega nengkebang ensera ba channel youtube ke bansa tu mega endang ukai pengawa aku endang bebatang au. Bisi pengawa bukai baka kita nya aku tang laban ke rindu ah. Laban rindu tadi. Merindang bala kitai semua arap ka nyadi didinga mega ngelama tu bala wai nyadi au anang laju nah ninga aku ke kuchah kuchah. Lalu baka sehari tu mega kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera Mujah enggau Endu Dara Lenta anak Antu Gerasi Papa kitai ke ujung ke agi ba tusun ketiga. Beri besai agi speaker kitai au bekena ke iya pun kini pul ke belium nya uji tumpil agi speaker ke besai. Nyamai agi ninga nyemetak agi engka tak nentu manah kini audio tauka munyi sada nyawa aku tu lagi laban aku ukai ba studio nangka ke diatu. Au ukai ba palan alai ku ngelama tu. Ba endur gawa aku. Tumu aku sehari tu tadi nya alai ku nadai nampung ensera pagi endar ne tumu pagi ti baka selama tu suba dalam dua tiga hari bisi aku iya meh pukul tujuh pukul lapan ke nya ha bisi kita ninga aku tadi. Au tang taja pia arap ka aku bisi awak ga lemai lagi ngambi nyamai kita ninga dua iti tusun dalam sehari au tu kira ku ungkup pagi tadi mah taja pelaun aku tu tadi upload iya tauka ngeluar ke iya. Iya lalu berengkah kitai bala wai nyadi au uji duduk jenuh nya. Engka te nentu nyemetak utai sebut aku tu lagi. Asai ke ninga alam gua pia ko menyadi kitai siku bisi kala komen aku au. Nyo bebendar mending ke baru temu nama utai ke disebut unggal tu pia ko. Sigi baka iya. Laban runding tu datai sebarang maya enda disadang. Ngambi ke banding benung dalam kerita kini benung deriba. Ulih maku nusi ensera enti runding ke bisi mansa meh nya tauka sekali ke nya tadi benung diau di rumah kini bejalai kini enti runding ke mansa meh nya lalu sebut aku dia meh nya sigi baka laban nadai ditulis nadai dibacha. Ya lalu berengkah kitai belawai nyadi ko nemu bala kita udah lama nganti. Aa nyadi ba tusun ke dua aku ninggal kitai senentang Mujah eka mujur ngelaban munsuh tiga iku meh nya laban sida tiga nya ke deka bedengah ngulihka orang indu eka bisi dipeda Mujah tadi rari nengah pala rantau lebuh iya ke benung bebatak datai ba tengah rantau di menua Lubok Numpu. Laban ke endang sigi orang ke nelap, orang ke endang baruh ati, enda mujah tu tadi. Keran deka munuh sida tiga ke bendar iya. Amat meh siku entara sida tiga tadi udah parai deh. Kena achuk duku ilang diri empu laban ke terap. Dia dantu pala entadi lalu dulih ke mujah lalu diasuh ibai orang indu entadi. Enggai iya ngempu nya. Orang indu nadai ga jaku tak deba iya meh nya. Ba iya nyelai ensera kita tu enti kita berunding. Orang indu bulih dengah reti amat muka iya munuh. Munuh munsuh. Ba iya. Aku endang sigi ngaga utai ke nyelai ari utai bukai. Ukai lubah-lubah, ukai nemu kediri. Au minta ampun. Nyadi orang indu nya tadi lalu ngemai entu pala nya deka pulai ke rumah panjai sida mega. Lalu mansang tunga tebing seberai mua ari kiba, lalu sida tiga mega deka niki mega ari tebing sungai mua ari kanan. Ka bejalai meh sida tiga nya kenu. Nama tiga iku nya tadi deh nyentuk siku nya ke udah parai nya alai tiga. Lalu enda tudah mujah tadi nanya sapa nama sapa bagi sida tiga. Orang indu nya baka nya jugau endar ga orang empu meh nya. Lebuh sida tiga tu ke Udah niki tebing mua ari kanan di kerangan nyedia tebing sungai dinga nyau ngangau indu nya ari tebing seberai. Oh wai. Ka kini kita dah. Enti sema nadai weh berumban aram nah enggau ku pulai ke menua kami dulu. Pulai ke rumah panjai kami. Pia ku iya. Nguing sida tiga tadi. Udah bangkai siku udah tumbak dua iku nya mah dulu ari nya. Unggal bekeni ke runding nuan nyadi ke nuan tu sigi nitih ke nuan aja. Pia ke seduai tadi nanya Mujah. Berunding Mujah. Bekeni ko ka niki rumah panjai orang pejalai aku tu agi mekang iya ga lalu enda temu kini tunga ku iya menua ke patut dilawa pia ku iya bejaku dalam ati diri empu. Nyau pemuas diri nya baru mujah diri nyaut. Au deh wai ngenti dia menua nah. Kia meh kami tiga diatu pia ku iya. Nyadi seduai iku enti indai meh jaku agi. Lalu nyau sida tiga nurun baru kerangan kia. Lalu mansang ngagai indu nya tadi ke nganti sida tiga tebing seberai mua ari kiba. Aa nama agi dah ko Ensera. Sehari nya sida tiga dibai indu tadi pulai ke rumah panjai sida iya empu deh lubok numpu nya dedin. Lebuh ke datai di rumah panjai nyau begau orang. Laban ke bisi meda tiga iku orang lelaki ke enda dikelala nitih ke orang indu. Sida serumah empu. Pia mega, utai ke ngasuh orang alit ati iya nya, antu pala sigi ke dibinching iya. Apu! Kemaya ga wai kitai nya ke bedengah dah. Nyin nya. Sapa ga orang lelaki bengata ngenyigat nya ke dibai pulai kitu. Pia ku bala sida ke indu. Bala indu dara mah kelebih agi ha. Lalu mantai kediri empu sida nya ngayan kediri da ngumba sida ke indu bala wai menyadi. Tak bedijir manah sida sebelah kaki lima nya. Pia ke merening lebuh orang indu tadi ke niki dintudi ke orang lelaki tigi ko. Ka tama bilik sida iya empu meh nya. Lebuh sida empat ke datai di ruai nyau chapuh bala sida ika anak mit tadi rari takut deh takut ke mujah enggau bakih dua iku da agi laban kena kelala. Nya mah bala indai orang sama bela berara ke anak diri empu. Hei anak. Anang belanda nya. Anang enda bebasa ke temuai. Lagi kita tangkap ida pia ku sida. Nya bala anak mit nyu terauh nyabak nya. Nyadi mih nya indai orang indu tadi lalu apin pulai ari umai. Nya alai, semina iya kediri iri aja mengelalu ke peniki lalu ngemai sida tiga entama ke bilik. Nya, tu meh rumah panjai kami wai, aram lalu tama ke bilik, anang malu. Pia ku iya. Tama sida tiga ke bilik entudi ari belakang. Datai di bilik tadi, dia sida tiga lalu diasuh indu tadi duduk di bilik besai laban nganti iya tadi ke berenah meh nya. Laban meh nya tengah hari endang patut endang datai maya orang merarau deh mata begeriwak perut. Ooh. Nyau puas tudah mujah murus perut tadi. Nyau asai ke dikeramak dalam nya ti. Ditu dulu kita tiga deh wai. Nyah tu nyah. Tu mah utai dibantai ka aku. Udah tu lagi merarau kitai. Empai pulai indai. Enda lama dah. Pia ku iya. Eh suak kia agai mujah ga baku serang insap. Serang sirih enggau pinang. Dia meh sida tiga nganti. Iya meh empai tentu bangat lama ga lebuh kedua-dua lalu empai angat ga burit dinga ngangau nyawa orang indu ari dapur nya din ngangau makai. Nya wai. Kitu nah udah berenah aku tu mererau dulu kitai. Udah nya lagi ga kitai berandau. Pia ku iya. Nya enggah. Nya orang indu udah ngangau makai. Aram. Nuan dulu ngulu ka kitai tiga. Pia ko biko nya madah ke Mujah. Iih tadi ngeneka nya seduai ke ngulih ke iya. Diatu nyu malu ga. Bah aram nah. Enti sema malu ukai anak lelaki kitai baka nya. Tak takut ke orang indu. Nama dah. Enda patut ga seduai ka bebini baru. Enti sema seduai setuju enggau aku, awak ke aku mengempu ungkup aku. Pia ko Mujah. Rising rising dua iku nya ninga jaku Mujah ke unyi nya. Pama diri ga Mujah enda pia. Endang sigi patut ga iya kitai sama bela nemu. Laban ke udah ditinggal ke bini iya mega. Au. Mensi ga nyudah parai neh. Enda sigi patut ga enti ka bebini baru enda pia laban ke agi rumpas. Bala anak nyu nadai ga begulai enggau iya. Seduai mensi tadi lalu nadai ga purih. Au ka sigi utai udah nasit endang selatan menya menyih jaku kitai. Ha lalu makai sida tengah hari nya mayuh amat lawa dibantai ke orang indu bala wak nyadi. Tang nadai utai ke nadai dia, ko gaya. Dini enda ne? Kasam babi, kasam ikan, salai rusa, upa pantu, upa lalis, daun sabung, daun sindu. Hii nya. Dini agi ngiga ne. Kasam ikan tadi ukai nya ikan sengapa enda ikan semah enda ikan. Tengadak nya. Nya meh sida tiga. Bisi meniga kali siku nyungkit asi baru. Tang orang indu tadi nadai ga nagang. Nya makai kenyang ne wai anang malu nya. Kenuai indai aja meh ke nguan bilik tu tang baka tengari tu. Aku aja meh ke bisi ditu. Lemai lagi pulai indai deh. Pia ku iya. Au lebuh ke udah tembu makai dia sida tiga lalu disibur ke orang indu tadi ngena ai tuak lalu maya nya mega nya baru orang indu nya madah ke sapa nama diri empu lalu betanya mega enggai sida tiga. Nyadi wai nyau seredah ga aku tu ke nanya kita tang kati ku enggau laban kitai tu lalu apin bekelala enggau pangan diri. Nyadi aku tu benama Sulan. Sapa kita tiga da? Pia ku iya nanya. Lama tegi ku nyena nyaut. Amat manah ke mah orang indu tu. Endang sebaka endang ngipak ke nama. Pia ku ati sida tiga. Merening pangan diri tuchum nya bisi endar utai ke dikeruning sida tiga. Sayau mah. Ukai bujang pia ku diku nyin. Lalu tachuk-tachuk pangan diri nya. Lalu nyitul-nyitul bau pangan diri. Jadi tudah mujah enda bemunyi. Amat bajik ga orang indu nya dipeda iya. Tang meh bala wai nyedi konsera. Orang indu tadi pemajik gamal nya. Enda ngasuh ati tudah mujah kitai tekait. Tak peda baka nya meh nya. Nama kebuah kini? Ila kitai deka nemu au. Empai datai maya kitai ngenang munyi ke ku madah. Laban tu agi pun ensera kitai deh. Nya alai dinga datai ke abis ila bala wai menyedi. Anang enda ingat mega subscribe tauka langgan channel YouTube enda tumai tu ngambi kita ulih ninga ke ensera tu. ari pun datai ke pengujung ila. Nadai ulih didinga kita ba endur bukai nadai ulih dibacha kita menya. Au. Semina ditusi ari mulut aku nengah channel YouTube anak temuai aku tu. Au. Ha enda lama udah nya nya baru siku ari entara bakih Mujah tadi nyaut ne madah ke nama diri menya. Au neh wai amat manah menama nuan ngipak ke gamal pia ku iya ngepun ke jaku. Landik mat ke ngerintai ke leka jaku. Besai reti nya enda pia bala wai nyadi. Kelebih agi sida ke bujang sida ke dara amat tak nemu amat reti jaku aku tu. Tuchum tudah Sulan tadi. Nyau mansau anak gamal nyentu ka merening agi dah. Malu dia dipuji orang baka nya. Tak terus terang amat. Iya ga benung duduk betunga. Nyadi wai aku tu benama Jigang lalu tu bakih aku benama Jilang. Sama diri petunggal kenuai tu. Lalu bakih kenuai ke parai nya mega endang menyadi aku ika benama Jenang. Diri menyadi magang apai kami tiga. Sapa nuan tu enggau? Pia ko seduai ko nya ko udah nya. Lalu nyitul Mujah. Nyadi Mujah tu tadi benung tegenung. Amat betubuh dia atas runding iya ke bukai. Nyadi runding Mujah meh nya bala wai nyadi ingat ke bini iya mensi nya. Bajik mindu bukai enda meteleban ke wai bini asi aku nya. Sayau la enda lama begulai. Pia ko ati tudah Mujah kitai betelai. Sinu kitai ninga. Nya baru kasih sayau datai ke parai bala wai nyadi baka nya ko gaya. Entara Mujah enggau bini mensi. Tang kati ko enggau au seput ga nyerara seduai. Ih nyadi aku tu benama Mujah datai ari menua Kerangan Peris. Pia ku iya udah nya. Nyau tekenyit. Ah nama agi dah udah ngelala pangan diri ga sida. Nya murah indu tadi Sulan deh ka amat deh menia Mujah. Tang Mujah baka kena ibuh ke iya. Ah nyadi enda randau sida sebuat. Nyu enda berasai ari nyau ngalih ke lemai. Indai Sulan tadi pala datai mega ari umai. Aa lebuh ke datai dibelik besai tekenyit enda dia laban ke bisi meda orang lelaki tiga iku kena dikelala tak benung duduk dugau dugau nunga anak dara nya. Nya agi dara Sulan bala wai nyadi. Meda indai ke udah datai dia da Sulan tadi perlu angkat lalu bejaku enggau indai munyi tu. Ooh. Ukai nama alai aku tu enda nitih ke nuan ke umai sehari tu deh indai bisi temuai tuah peda deh nya nya bala sida jigang bala sida jilang enggau mujah lagi meh indai aku madah ke nuan bekeni ke kami sebuat tu alai tak betemu lalu dibai aku pulai ke rumah kitai kitu pia ku iya. Malik tudah indai Sulan tu tadi ngagai sida tiga tadi. Lalu tuchum dia. Au lalu ni gat lalu. Nya mah. Enti sema aku tu ke nemu kenuai endu nya bisi temuai. Enda aku gawa dumai datai ke lemai dah. Tang leba ke nadai orang madah. Au dia dulu meh gat. Dia dulu. Pia ku iya. Lalu nyau tudah indai Sulan tu tadi ke dapur nya kin. Mak iya perlu ningkah ke iya. Nyadi meh nya sida di menua Lubok Numpu. Ah benung mantun bala wan nyadi. Au. Bumai sida di menua nya. Ha lalu beguai tudah indai Sulan tu tadi mandi. Enda eh nurun ke pendak nya kin laban ke bisi temuai. Enggai ninggal ke lama pia ku iya lalu mandi iya ngena ai ke bisi ditimbun ngena benda mega di ujung bilik. Ha udah nya tadi sigi baka Pendiau pengidup orang rumah panjai lebuh ke lemai tadi ngintu diri ga enda pia. Au udah nya tadi baru sida berandau baru di bilik besai. Nya baru Sulan madah ke indai nama utai ke nyadi ari iya tadi betemu sida tiga sida empat meh nya sebedau siku enggau parai su parai deh. Enggau ni maya iya ke ngemai sida tiga pulai ke iya. Lama tudah indai Sulan tadi enda bejaku kelebih agi lebuh ke nemu Sulan bisi ngemai antu pala sigi. Laban kena sigi orang tuai nemu adat dia indai Sulan tu tadi lalu bejaku enggau Sulan empu. Endu enti pia antu pala ke ulih nuan nya mah. Adu kitai dulu pagila. Nyadi kita tiga igat nangguai pulai mega nyaup kenuai endu tu ngatur pengawa. Nyambut penatai antu pala. Pia ko indai Sulan ngatur. Sida tiga indai mih jaku ga bala wang nyadi. Nyadi pagi siti entadi dia indai Sulan lalu madah ketuai rumah lalu pengawa mega diatur. Au. Nyambut antu pala meh nya. Iya ke bisi dibai endu Sulan. Mayuh orang rumah panjai entadi enda sepenemu meh nya bekeni ke orang indu tu tau tak bulih antu pala. Amat meh iya ukai bedengah. Tang kati ku enggau dah laban udah diberi mujah. Dua iku nya tadi penda mega ngenggai amat meh orang ke nyadi ke dengah nya bala seduai empu dah petunggal seduai empu. Iya mah bisi seminggu meh udah sida tiga nya pengelama iya udah sebilik enggau Sulan enggau indai iya. Di Lubok Numpu, nya baru Mujah madah ke seduai nya mindai deka mupuk meh nya ngejang ke menua nya laban segi ukai palan tauka endur alai sangkai lama dah alai natam diri. Wai nyadi pagi pegila kami tiga tu ka mupuk nguing kediri. Laban tudah lama bendar ga diau enggau seduai indai nuan ditu. Minta ampun deh wai laban kena ulih lama. Laban kami tiga tu deka bejalai mudah tu ila. Ngiga pengidup wai sigi baka kami ke lelaki pia ko Mujah madah ke Sulan. Malam nya lebuh sida ke deka ninduk kediri deh. Berandau dulu meh sida tiga baka selama enggau dua iku nya mindai. Nyadi tudah Sulan tu nyunda pansut ke jaku iya. Nama kebuah pia bala wai nyadi nya mah. Laban iya sekumbang seminggu sida tiga nyudah dia. Iya nyu bisi ati ngagai Mujah ke bendar iya tang laban ke indu. Malu ga. Enda manah amat ga dipeda enda pia ka chawit-chawit ga pendiau. Laban ngasai diri indu ti ta lalu madah agi orang lelaki enda manah endar nya. Nema enda bemunyi. Nemu indai tadi Sulan tu. Enda sanggup meh nya enda ngasuh sida tiga nya pulai kelebih agi mujah empu. Nya alai iya lalu mansang ngagai anak tadi lalu nelai anak. Enda ulih tagang orang lelaki enti sema sida tadi. Sigi ukai ungkup kitai. Anang nuan ngenan ke sida da anak. Laban sida nya bisi pejalai bukai. Engka ne tau enda kini tu udah manah udah ulih diau ngetua enda lama. Pia ku indai nelai Sulan. Ha udah nya nya baru indai Sulan tadi bejaku enggau sida tiga. Ha nadai ku enggau enti pia digat ditagang kenuai endu tu enda meh ulih tang udah manah amat ga kita tiga udah begulai enggau kenuai seminggu tu ke udah nyau lempung ga pengawa ke dikereja umai kenuai endu din pan nyau abis ga dibantun. Nyadi aku tu igat nadai pemeri bukai. Tang arap kita tiga udah tu ila ingat ke jaku aku tu. Laban pengeraja aku endang sigi nadai. Enti sema kita tiga bisi mansa menua tu udah tu ila anang enggai niki anang enggai tama ke bilik kitai tu. Laban tu Udah nyadi bilik kita tiga. Anang buai batu ila igat kasih ke kenuai endu. Pia ko indai Sulan udah nya nya bala wan nyadi madah ke mujah Gilang enggau Jigang tu dah. Au meh ibu nuan nyu asai ke indai aku nyadi wai nya nyu asai ke madi aku mega. Segi nadai kebuah ga aku tu. Ka buai batu ngagai seduai. Anang ngirau deh ibu wai. Enti sema kitai bisi nasit ila enti sema aku tadi enggau unggal aku dua iku tu. Bisi tepawah tepejuh jauh bisi mansa menua kita tu baru sigi ngiki sigi ngetu. Anang ngirau pia ko Mujah ngari ke dua iku nya tadi. Ngari ke Jigang enggau Jilang ne. Ha nyadi udah ke tembu berandau baka nya tadi madah tadi empu deka mupuk meh pagi pegila sida ko sama bela ninduk kediri. Nyadi sida tiga tadi dah Mujah, Jigang enggau Jilang tinduk di ruai. Endang lama tu sigi di ruai meh sida tiga. Nyadi malam nya ko Ensera Lebuh ke tinduk entadi, dia deh enda mukai-mukai tudah mujah lalu bulih kenyap. Ba kenyap iya malam nya mega ko ensera dia deh mujah ngesai kediri empu bisi betemu sereta bejaku enggau Ranggau nya. Agi ingat ke Ranggau kitai bala wai nyadi. Nyadi Ranggau tu anak Bujang Juak Tisik Temagau. Lalu iya mega apai ke bendar ke ngadaka tiga dera bajik kitai ke diibun Mujah enggau Niang Mensi ngelama tu. Au. Nyadi ba kenyap Mujah malam nya dia da bisi tudah Ragau tu bejaku munyi tu madah iya. Unggal. Nyadi, pegila bai meh bala nuan nya bejalai ngiga menua iya ke dikumbai orang Bukit Kawi. Laban bisi utai menganti nuan din unggal. Kingat ke nuan jaku aku tu. Pia ko. Ranggau nya bejaku enggau Muja. Baru ka betanya tudah Muja ba kenyap iya dah ko Ensera. Dia da Ranggau nadai dipeda iya agi. Lesap nya enda temu kini pedunga. Jaku mega semina nangka nya aja. Ukai enda Mujah tu tadi ka nanya. Adap kini tunga menua nya unggal. Nama utai ke nganti ku din ka pia iya tak enda ulih. Nya mia lalu tedani. Lalu nyentuk ke pagi mia enggai agi tinduk laban berunding. Nama utai ke nganti aku din pia ku ati iya. Seruran betelai dalam nya din betanya ne. Amat ga ranggau nya. Ka madah ke utai tang mekang agi kitang kitang. Baka anak temuai kitai tu mah. Enda pia? Iya mah benung manah ensera kitai tadi. Dilengka ke iya. Ni enda sengit-sengit asai ati. Eii ko amat tak mandam tikai. Bala unggal kitai ke lelaki. Nya ba iya nyau tebatuk rangkai utai aku. Kitai ke benung ka ninga benung manah jalai ensera dileka ke anak temuai ke. Nya. Pia ko sida. Em nya muka ke wai. Ngambi kitai nganti belama nya alai munyi nya. Ensera tadi benung ke manah dileka ke iya pia ke bala wai. Bala sida ibu kitai. Em amat ah. Ah iya bala wai menyadi. Lalu pia mega Ensera Mujah enggau endu dara lentak anak antu gerasi papa kitai ba awak sekali tu mega kira ke dilengka kelu naga tu. Agi belala kita aku enda sigi nemu. Tang enda irau au. Arap ka aku tadi bisi awak kelantang lemai lagi kitai deka nemu. Au kini ke tunga menua Bukit Kawi lalu nama enda utai ke udah nganti mujah nya dedin mega. Bala wai nyadi. Enti aja au. Ha meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga. Tau share mega link video ensera kitai tu padah mah ngagai bala kitai ibu aya kini aki ini. Ha unggal wai ipar kini. Sekali ke nya tadi sama diri sebilik, diri serumah, diri sama gawa ngambi sida tadi nemu. Channel YouTube nak temuai na segi palan ensera kitai merindang kitai ngena ensera pia mega jerita kitai ban tiap pagi tiap lemai. Au. Mayuh agi kitai ninga rami agi ga kitai rindu agi ga ku nusi nya. Ni nemu? Nyu mayuh agi kitai ke ninga. Kita mega meruan nyukung aku. Aku ulih ngeluarka ensera kitai dua iti tusun pagi dua iti tusun kena kelemai mega nya. Rindu agi kita ninga tak sehari manah kitai ninga nya. Amat menda lama deh. Enda datai setengah jam, setengah jam mah kitai. Uhh laban aku Enda sigi enggau naka ulih merindang kita semua bala wan nyadi. Arap ka ensera kitai ka nyadi didinga au arap ka kita semampai teperindang. Nya meh nya tadi laban aku tu sigi mayuh pengurang bedau mayuh utai empai temu aku tak nguji meh aku tu pia ku aku madah belama au laban endang rebak baru diatu mayuh utai empai ditemu aku. Ya, meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga nganti kitai ke begulai baru bepinang baru ninga anak temuai nampung sida kitai. Ah duduk betunga di ruai baka ke lemai tu lagi. Nya aja, mupuk aku. Udah habis pia agi beranak amat agi kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru ila anak temuai au. Nusi ke kitai ensera.